RVA Zomi Chin Service panin ah keimah Sia Michael in tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 9 a neu 30 pan 37na sungah bang mu hiam cih leh, khatna ah Jesu in a sih ding genkhol cih i mu a, nihna panin ah bang mu leuleu hiam cih leh kua lian pen ding hiam cih thu i mu leuleu hi. Thumna panin ah keima hangin naupang no khat a limbawlte in ah kei hong limbawl hi cih hih thu thumte i mu hi. Tunin ute naute, hih thu thumte sungah a masa in Jesu in a sih ding genkhol. Topa Jesu Pasian Tapa takpi hih leitungah hong pai in ah, eite a ngit manin ah, eite a ngit luat manin mihing suahna hong la a, hih leitungah hong pai in ah, gimna haksatna tampi tuakin sun 40 le zan 40te antangin thu hong ngen a, tua khit ciangin ah nungzui tampi takte hong teel in ah, nungzui 12te hong teel in ah, mi tampi takin a nungzui in, amah in ah gilkialte an vakin, cinate damsakin, misite thosakin ah, na lamdang vangliatna bawl in ah, meigong tagahte, mite thusim loh pampaih mite, mite neu muh Galilee mite a nungzui dingin hong teel in, mi tampi in Jesu nung hong zui laitakin ah Topa Jesu in a sih ding thu nungzuipite tungah thusim in hong genkhol ciang, nungzuite in tel zo lo in lamdang sa lua hi cih tuni a pai masa i mu hi. Bang hang hiam cih leh, nungzuite in ah hih i Topa Jesu pen amah in ah Rom khua sung panin suahtakna hong la ding a, amah pen Judah mite kumpipa, Israel kumpipa hong hi ding a, eite pen ama nuai-ah ulian pipi, uanzi nasem lian pipi hi ding cih pen amaute in ah leitung thu lo ngaihsun in ah hih Topa Jesu thugen pen tel zo vet lo hi cih pai khatna i mu hi. Ute naute, ei Catholic Siangtho Pawlpi, mi khempeuh tawh a kisai Catholic Siangtho Pawlpi, Jesu mi khempeuh ading hong pai ahih mah bangin, eite in ah leitung buppi ah universal, eite in ah leitung buppi ah tu in ah zingciang vut siangtho pawi ni, zingciang in ah Piakkha ni vut siangtho kin uh ding hang a, lei, nang pen leivui na hih manin ah lei ah na ciah kik ding hi ci-in taltang ah singlamteh tawh hong kiciamteh, i mawhnate ngaihsun in kisik kik ding hun, Topa Jesu gimthuaknate ngaihsun in i pawlpi in hong pia hi. Topa Jesu in ah sun 40 le zan 40 antangin thu ngen in dawimangpa i zetna a thuaknate a kipan in ah, eite a ngit manin Pilat kumpipa mai-ah, Pilat mangpa mai-ah thusitnate thuakin satna vuakna ling lukhuin khuam tungah kisatin singlamteh pua in thumvei tukpih in Calvary mual tungah a painate, a mul kimuai singlamteh tawh eite hong ngit luatna a sihnate tu in ah lungngai in, i mawhnate kisik kik in Jesu ngitnate kei lel tak, kei lam bang lel, hih bangin hong ngit, hih zah in hong ngit maw, Topa Pasian Tapa takpi ci-a Topa Jesu gimthuaknate ngaihsun in, i mawhnate kisik kik in thupha bawl in, Topa adingin antangin, eite in ah i Topa Jesu tawh i kinai semsem theih nading, i Jesu ngitnate mite tungah lungdamna tawh i hilh zawh semsem nading, i pumpi mahmah kidek nading in ah tuni in ah i pawlpi in tuni Topa Jesu hong sih ding thu, hong gupkhiat ding thu genkhol hi. Amah in ah bang gen hiam cih leh, Pasian Tapa Jesu Khrist in ah mihing tapa, mihingte khut sungah kipia in, tua mihingte in that ding a, ahi zongin ah ni thum ni ciang amah hong thokik ding hi ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua pen nungzuipite in i gensa man tel zo lo hi. I Topa Pasian pen a si Pasian hi lo, amah a si hangin thokik ding a, ni thum ni ciangin ah amah hong thokik ding hi. Amah hong thawhkik ni pen Khristian ta dingin ah ni thupi ahih mah bangin thawhkikna om lo hi leh ka upna le kote nasepna mawkna hi ding a cih mah bangin tua thawhkik Jesu hong thokik ding hi cih thu pen a masa pai masa i mu hi. Topa Jesu sih ding thu. A nihna panin ah kua lian pen ding hiam cih thu i mu hi. Lampi a pai laitakin hih nungzuite eite lakah kua i lian pen tam aw ci a lian ding utin kitawngin kiselna thu tua pen Topa Jesu in thei ahih manin a nungzuite kiangah Kapernaum khua a tun takteh amaute lampi ah bang thu kisel na hi uh hiam ci-in ah i Topa Jesu in na na dong hi. Tua ahih manin i Topa Jesu in bang gen hiam cih leh a lian pen a suang nuamte pen mite i a neu pen suak phot ding, mite sila suak phot ding, mite nasem suak phot ding hi ci-in ah i Topa Jesu in na na gen mawk hi. Tua ahih manin tuni ei a diakdiakin khatna Pasian nasem, Pasian siampite, Pasian nasemte khempeuh pen tuni i ngaihsut ding thupi ka sa hi. Hih tua ahih manin ei thuzuite khempeuh in zong Pasian tate, Pasian mite khempeuh i ngaihsut ding thupi ka sa hi. Topa Jesu in ah John a khan lian 21, a neu 15 pan 17na sung i et ciangin ah, ka tuute na cing in ci mawk hi ve, nungzuipi tawh. Na tuute na cing in ci lo. Tua ahih manin ah ei pen Pasian tuute a cingte hi hang a, tuni in ah, Pasian nasemte. Tua ahih manin ah tuucingpa pen tuuneipa hi lo in ah tuuneipa om hi. Tua ahih manin ei pen Pasian i sila, Topa Jesu, Tonu Maria gen mah bangin Pasian silate hi mawk hi. Pasian tuute a cingte i hih manin ah tuni in ah kiniamkhiat ding, mi tampite adingin ah na sem ding cih lo pai. Tua pen thuzuite mi tampite adingin Abraham in thupha i theih dingin na sem ding cih Topa Jesu in tuni lungdamna Lai Siangtho sungah hong deih mawk hi. A lian pen a suak nuamte, a neu pen suakin mite na sem hi phot hen ci mawk hi. Tua ahih kei leh a lian suak, tua ahih manin tua bangin ah kiniamkhiatna in ah, thupha sanna, gualzawhna hi a, Pasian deihna nasepna hi. Tua ahih manin eite mai i Tonu Maria hong kiniamkhiat a, Pasian sila ahihna nu hi nga ci ci, i Topa Jesu hong pan gupkhiatna hong sangin tuni in ah Topa Jesu zia lamah amah om hi. Vantung kumpinu suak hi. Topa Jesu zong kiniamkhiat takin ah hih leitungah, a niam pen hong pai manin Pasian zia lamah hong tu hi in ah, a lian bel a kangto khop mai-ah thukhen dingin hong pai kik ding a thokik Jesu hi ci tuni in ah i mu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Pasian nasemte ahi zongin ah Pasian tuute a cing, Pasian silate hi lel i hi hi cih tuni in ah i kiphawk tawntung ding Lai Siangtho in tuni in ah, hong deihsak hi. Tua ahih manin ah ei pen a lian, mi khat peuhpeuh a lian a om leh mite nasem suak phot ding, a niam pen a om ding, ei pen Pasian nasemte hi cih phawk in ah tuni in ah Khristian a kici Pasian ta, ei Pasian mite in zong Pasian deihna bangin leitung thu khat Pasian hong laptoh theihna dingin tuni in ah kiniamkhiat in ah Pasian, mite nasemte suak phot ding ci-in ah Topa Jesu in hong gen hi. Thumna ah bang mu leuleu hiam cih leh, keima hangin hih naupang no khat ahi zong, hih mizawng khat ahi zong, hih Pasian nasep khat ahi zong, a limbawlte in ah kei hong limbawl hi, ci ahih manin ah tuni ute naute, mite i nawlkhin, mite i pampaih, mizawngte, meigong tagah lunglengte i huhna, i panpihna, i limbawlna, Pasian nasemte i huhna, Pasian siampite i huhna in ah Jesu in kei hong hi ci. Pasian a dia kipumpiak nungak siangthote, tangval siangthote i panpih huhna Jesu in kei hong hi. Tua ahih manin ah hih naupang no khat limbawlte in kei hong limbawl hi. A neu pen khat tungah na bawl uh pen kei tungah hong bawl hi, Jesu in ci ahih manin Khristiante, Pasian tate, Pasian mi siangthote tuni in ah i hamphat dan Pasian nasemte tungah ahi zong, Pasian siampite, Pasian nasemte tungah i piakkhiatte, i huhte, thupha i bawlte Jesu in kei hong huh, kei hong bawl ci hi. Tua ahih manin ah naupang no khat tungah i bawlte, mizawng daipamte, meigong tagahte tungah thupha bawlin i huhnate, thu i ngetsaknate bek ahi zong Jesu in kei tungah hong bawl ci. Mother Teresa gen mahmah hi, man mahmah hi. Mother Teresa in ah hih naupang no khat ahi zongin, mite pampaih, mite nawlkhin, mi phakte ahi zongin, mizawngte, mite deih lo a muh ciangin Jesu ka mu hi ci-in hoihtak a kepna hangin ah Topa Jesu in, aw, kei tungah Jesu ka mu hi ci-in ah Jesu in mu ahih manin Jesu Pasian lungdam mahmah hi. Kei hong kem hi, kei hong huh hi, kei hong tungah thupha hong bawl hi, ci mawk hi. Tua ahih manin ah a nuai ah Jesu le kei hong limbawl mi in ah kei hong sawlpa limbawl hi ci. Topa Jesu hangin ah i bawlnate pen Pa Pasian a lungkim mahmah hi. Pa Pasian tungah a bawl hi ci ahih manin tuni hih thute khempeuh ngaihsunin ei Khristiante, Pasian mite, Pasian tate in ah i nasepnate ah khatna ah bang phawk ding hiam cih leh, i Topa Jesu eite a ngitna hangin Pasian takpi mihing suahna hong la in, hih leitungah a mulkimhuai hong thuaknate, a mulkimhuai singlamteh tungah hong kikhai in hong sihnate tuni in ah mangngilh loin i mawhnate kisik kikin thupha bawlin tuni in ah kumpi kideknate nin Topa tawh kinai semsem mite Jesu sungah, mite Jesu sungah a nuntak nading, Jesu a mu lote Jesu i muhsak nading Topa in hong deih hi. cih tuni in ah i phawk ding. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna tawh tuni in ah itna mah tawh ni in ah na sem in ah itna tawh kiniamkhiat in tuni in ah ei Khristian Pasian tate khempeuh in ah na sem in ah eite Pasian tute i hih manin tute keelte hi lo i hih manin thu mangin i tungsiahte thu mangin tuni in ah i nuntak theih ding, kiniamkhiatna tawh na i sep theih ding, tua leh Pasian in eite hong lamsang tektek ding a, vantung hi ta leh leitung hi leh thupha ngah ding hi hang cih i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kiniamkhiatna tawh na semin hih naupang note ahi zongin ah mizawngte, Pasian nasemte tungah i huh i panpih pen Jesu tungah itna tawh i sepna khempeuh Jesu in kei tungah ci ahih manin vantungah i san ding thuphate lian mahmah ding hi. Tua ahih manin ah na hoih semin itna tawh kiniamkhiatna tawh Jesu ngiatnate phawk in ah na a sem zo dingin ah tuni in ah na a sem semsem zo dingin ah a za ngai mimal khempeuhte tungah, a za khate tungah Topa Pasian in a thak a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.